Mina hakkasin prille kandma tegelikult juba 9. eluaastast alates, nii et terve elu, mida ma mäletan, olen ma alati pidanud muretsema, et kus on mu prillid või kas läätsesid võib silma panna. Ma olen tegelikult juba aastaid mõelnud selle peale, et ma tahaksin teha silmalaseroppi, aga kuna mul see miinus kogu aeg tõusis, siis ikka saadeti mind erinevatest kliinikutest tagasi ja nüüd lõpuks ometi oli mul siis 1,5 aastat see miinus seisnud ja ma sain uuesti värske peaga vaadata üle kõik kliinikud ja kõik arstid, et kes mis oppe teeb. Ja Refocus sai minu otsuseks just seetõttu, et ma arvan, et Pait Eesalu on üks parimaid silmakirurge Eestis ja kuna silmasid on minul ainult 2 ja need on mulle tõesti kulla väärtusega, siis see on see koht, kus ma ei taha võtta ühestki alla hinduskampaaniast osa või sõita kuskile välismaale, et seal mingit odama protseduuri teha, et siis mina tahan ikka usaldada ennast nagu parimate kätte ja sellepärast ma valisin Refocuse. Minu jaoks need laseropi eelsed uuringud ei olnud üldse ebamugavad, et see oli pigem huvitav kogemus, et peaaegu tundi aega siis ma nägin nii palju huvitavaid vidinaid ja aparaate, millega saab sinu silmi testida ja ma sain väga palju uut infot enda kohta teada, et ma olin ka tegelikult varem käinud selles kontrollis, aga siis mind saadeti tagasi ja öeldi, et et oota natukene veel, et ma soovitaks ikkagi selles kontrollis isegi käia, sest tõesti tead, mida sa võib-olla võiksid oma käitumises muuta, et sul oleks parem sinna opile võib-olla siis tulevikus minna, et see on asi, millega ei tasuks kiirustada, aga see eelprotseduur seal ei ole küll mitte midagi karta. Lõpuks langes minu valik Smile operatsiooni kasuks just seepärast, et ma olen veel noor, mind ootab aktiivne elustiil ees ja ma ikkagi võib-olla natukene kartsin ühelt poolt siis seda pikka taastumist, mis võib olla mõne operatsiooniga, kus sa pead purgitäe tablette alla neelama ja 2 nädalat oled praktiliselt pime, et see mind natuke hirmutas ja teiselt poolt ma ei tahtnud valida ka seda operatsiooni, kus sul jääb väga suur arm, et ikkagi võib ju midagi valesti minna, et kui on meie tehnoloogia, meditsiin nii palju edasi arenenud, siis miks ma peaks valima operatsiooni, mis on võib-olla natukene ajale jalgu jäänud, et ma valisin kõige uuema, kõige mugavama ja kõige kiiremini taastuvama. Ja mõelge ise, et hommikul käid operatsioonil, oled 1% nägemisega ja vähem 20 tunni pärast arst ütleb, et neiu, te näete 100%. Kuna ma olin seda operatsiooni väga pikalt kaalunud ja lugenud selle kohta hästi palju, küsinud arstilt kõik need lollid küsimused ära, et kas ma ei või enam äkki kunagi sunnitada või sukelduda või mida iganes teha, mida ma kartsin, siis ma olin täiesti kindel, et see on mu elu muutuv otsus, ma tahan seda teha. Ja kui ma hommikul ärkasin operatsioonipäeval, siis ma olin hästi vaikne. Ja siis mu elukaaslane küsis ka, et sa räägid alati nii palju, et miks sa nii tasa oled. Ja siis ma sain aru, et ma tegelikult ikka muretsen natukene. Aga minu meelest see oleks olnud väga veider, kui ma ei oleks muretsenud, sest et tõesti, meil on ju ainult 2 silma ja me ei saa neid pärast ümber vahetada. Ja kui ma sinna kohale jõudsin, siis mida aeg edasi läks, seda mu ärevus kuidagi taandus, sest doktor Teesalu oli nii meeldiv, ta rahus mind maha ja tõesti ma siiamaani ei suuda uskuda, et see nii-öelda hirmus hetk oli tegelikult 30 sekundit ja see ei olnud ka hirmus, sest sul on nagu alateadus, et tegemist on su silmadega ja siis on sõna laser, et see peaks olema nagu vastik, aga tegelikkus on see, et sa oled selle suure aparaadi all ja vaatad lihtsalt musta teadmatust, kus on üks roheline täpp ja 30 sekundi pärast juba kuuled, et safely remove laser ja siis ma mõtlesin, et ongi kõik või ja oligi reaalselt kõik ja siis kui ma vaatasin kella, et ma olin operatsioonitoas vist natukene üle 10 minuti ja juba siis ma nägin 50% vist, et see oli minu jaoks tõesti täiesti uskumatu ja ma ei tundnud mitte midagi, et ma ei tundnud kärsahaisu, nagu paljud ütlevad, et kes käisid 7 aastat tagasi opil, et issand, see oli nii hirmus, et tõesti see tehnoloogia on ikka hämmastav tänapäeval. Operatsioonist taastumine oli minu jaoks üks kõige olulisemaid asju, sest ma tahtsin suhteliselt ruttu minna tagasi tööle. Ma tegin selle operatsiooni enne pühi, ma teadsin, et tulevad mõned pidustused, kus on vaja ennast juba natukene rohkem meikida ja mind tõesti lausa jahmatas see, kui ruttu ma taastusin, et esimesel päeval ma pidin natukene palju võib-olla silmatilkasid panema iga 15 minuti tagant ja pikutasin ja juba järgmisel hommikul tegelikult ma nägin tõesti 100%. Mina soovitaksin silmalaseroperatsiooni kõigile, kes täna vaevlevad prillidega, olgu siis see, et sa ei näe näiteks kaugele või sa ei näe lähedale, sest see investeering on seda väärt, olgugi, et see on võib-olla su elu kõige kallimad 10 minutit, aga siiski ma arvan, et on
silmad on see koht, kuhu tasub panustada, sest et maailm on nii palju avastamist väärt ja noh, mõnes mõttes, mida noorem sa oled, seda varem sa teed selle ära. Ma arvan, et käekott või auto ost võib natukene edasi lükkuda, et pigem investeerida tervisesse ja see on tõesti uskumatu, kuhu on tänapäeva meditsiin jõudnud, kui kiiresti ja kui valutult sa saad oma elu lihtsalt nii lihtsasti muuta, nii et mina kindlasti soovitan. Ma arvan, ma ei unusta kunagi seda hetke, kui ma lõpuks selle aparaadi alt ära tulin ja selleks hetkeks ma tuletan meelde, et mul oli 1% nägemist ehk ma meetri pealt enam ei saanud millestki aru ja ma tõusin püsti ja mu kõrval istus doktor Pait Eesola, et minuga pilti teha ja ma ehmusin, et appi doktor, ma näengi teid, et ma juba sellel hetkel nagu paar sekundit pärast operatsiooni ma nägin nii hästi ja ma arvan, et järgmised nädal aega mind mingi hetke tagant tabas selline nagu väike heldushetk, kui ma tahtsin nagu nutma hakata ja ma tegelikult hakkasin ka päris mitu korda, sest ma tõesti nägin neid asju ja ma hommikul ärkasin üles. Ma nägin, kuidas maailm näeb hommikul välja, kui esimese asjana, kui ma silmad lahti teen voodis. Et see on see nii kirjeldamatu tunne, kui sa oled elanud terve elu praktiliselt täielikus udus ja siis sa näed kõike, et noh, siiamaani, kui ma sellest räägin, mul on nagu külmavärinad natukene keha peal, sest minu jaoks on need silmad ja nägemine on nii tähtis asi ja mul oli väga kurb, et ma ei ole ise mitte midagi teinud, et olla süüdi selles, et ma ei näe, aga et nagu niimoodi ja nüüd mul on HD nägemine.